Хәлыбзиақәа, Аԥсны телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Москва ашҭа ҟаԥшь иқәсыз ԥсра зқәым аполк ҳџьынџьуаагьы алахәын. Аҟәатәи ашьапылампылтә стадион ҿыц акәша-мыкәша арҽеиратә усурақәа мҩаԥысуеит. Иахьа аҵарауаа дыргәаладыршәон аҭоурыхҭҵааҩ Гьаргь Амҷба. Аиааира ду аҳаҭыр азы Москва еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа ирылахәын Москва инхо ҳџьынџьуаа, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнакцәа. Ҷыдала урҭ алахәын ԥсра зқәым аполк аколонна. Ҳџьынџьуаа рнапаҿы иркын аибашьра иалахәыз, иара убас иҭахаз рҭынхацәа рфотосахьақәа. Аԥсуа колонна ашҭа ҟаԥшь иқәсит. Аԥсны ажәлар зегьы, Москва аҵара зҵо аԥсуа диаспора рыхьӡала ишәыдаҳныҳәалар ҳҭахуп иахьатәи аныҳәа ду. Раԥхьаӡа иргыланы ирзеиӷьаҳшьар ҳҭахуп зегьы аҭынчра, абри нахыс уаҳа аибашьра ҟамларц азы. Сара сабду иашьа деибашьуан, арра данца инаркны афронт ахь иԥхьеит, уи аахижьҭеи знык асалам шәҟәы аҩныҟа иааишьҭит, уи аахижьҭеи иӡбахә ҳаздырӡом, дыӡит. Сгәы иаанагоит, аамҭа шцалак уигьы иара изкны жәабжьк ҳаҳауеит ҳәа. Уи нахыс аҿар зегьы иаҳгәалашәоит, ҳгәалашәара мырӡыц азын иҳақәнаго зегьы, ҳалшо зегьы ҟаҳҵоит. Аҭынчра. В этот торжественный праздничный день хочется поздравить всех с этим великим днём, пожелать мирного неба, здоровья и процветания, чтоб больше нигде, ни на каком уголке мира не звучали выстрелы, чтоб не было войны и горя. Мира, добра и всего самого-самого светлого всем, и в том числе, конечно же, нашему дорогому абхазскому народу, в честь наших сыновей и дочерей, которые принимали активное участие, внесли свой непосильный вклад в эту победу. Сегодня мы в их честь пройдём в организованной абхазской диаспорой колонне, дабы почтить их память. Пусть имя каждого героя процветает и передаётся из поколения в поколение, и воспитывается патриотизм на их примере. С Днём Победы! Аҳҭнықалақь аҿы Аиааира амш иазку аусмҩаԥгатәқәа хыркәшан цәыргақәҵала. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи аҿы иаартын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иазку аекспозициа. Афырхацәа рфотосахьақәа, урҭ рҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, аибашьра ацәаҳәа аҟнытә асалам шәҟәқәа. Лабҿаба ирбар рылшон амузеи аҭааҩцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абан бахьыҟоу Галина Баџьговна Логуа Қапба, раԥхьатәи сырҵаҩы, аибашьраан медсестрас дыҟан, дыцхырааҩын. Амузеи аҭааҩцәа ацәыргақәҵа хәыц-хәыц иахәаԥшуан, ирдыруа ахаҿсахьақәа ҳбозар ҳәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҭоурых иазаанхеит, аха иахьа уажәраанӡа игәханы иҟоуп уи иадҳәалоу аматериалқәа рацәаны. Аветеранцәа урҭ ирыхӡыӡаауа нап рыдкыл рыҩнаҭақәа рҿы иҵәахны ирымоуп. Мышкызны дара рыдунеи рыԥсахыргьы, амузеи ҩнаҭас ирзыҟалоит. Ус еиԥш еизгоу афотосахьақәа, амедалқәа шьҭа аамҭа иафахьоу, иарҩежьхьоу асалам шәҟәқәа амузеи ахь иааргон аветеранцәа рҭынхацәа. Урҭ рылоуп ишеиҿкаахазгьы аекспозициа ҿыцгьы, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иазку. Уалԥшьала иҳадуп иҳахьчарц ари агәалашәара, ахлымӡаах иҟаз ҳхамышҭырц, ҳаԥхьаҟа ҳхәыҷқәа ирызнаҳгарц аҭоурых ала иҟамларц азы аибашьра. Амузеи аҿы ицәыргақәҵоуп Асовет Еидгыла Афырхаҵа Варлам Габлиа ибиуст, уи авторс дамоуп аскульптор Марина Ешба. Изызҳауа абиԥара ирбар рылшоит афырхаҵа, агәымшәа, аибашьра ацәаҳәаҿы зҽалызкааз ихаҿсахьа. Усҟан хаҵа ӷьеҩны иҵара дхәыцәаахь, иԥсуа маҭәа ишәҵаны акалашәа угәаҿы дааиуа дыҟан иара. Иеиԥш аԥсуаа иахьатәи амш азын ԥшьҩык ҳдыруеит афырхацәа ҳәа. Аха убысҟаара афырхаҵара ҟазҵаз иҵегь-иҵегь ыҟоуп. Амузеи аҭааҩцәа иазгәарҭон аекспозициа аартра аҵак ду шамоу. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Азанба иҳәеит, ҭоурыхда ажәлар шзышьақәымгыло, изызҳауа абиԥарақәа ракәзар, ирдыруазароуп уи. Ҳмилаҭ маҷызгьы ҳалагала маҷӡам аибашьра ду аҿы. Убри азыҳәан иахьа ҳабдуцәа, убарҭ рабацәа ргәалашәара, рашьцәа ргәалашәара иамшуп. Еснагь уи ахашҭра рықәӡам афырхацәа, иаҳгәалашәароуп, иаҳхамышҭроуп. Ари аҿар рзыҳәан ҳҿар реиҵаӡара азыҳәангьы ҵак ду змоу хҭысуп. Избанзар, убысҟан аибашьра ду ыҟан, анаҩс, убысҟан еибашьыз абдуцәа рмаҭацәагьы аԥсадгьыл анихьчатәыз. Аекспозициа анаҩсгьы ихарҭәаахоит, ицәыргақәҵахоит аибашьра ду иадҳәалоу архивтә материалқәа, адокументқәа. Альбина Жьыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны дыргәаладыршәон аҵарауаҩ Гьаргь Александр-иԥа Амҷба, аҭоурыхҭҵаарақәа рдыррақәа ркандидат, апрофессор. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Очамчыра араион Ӷәада ақыҭан Александр Амҷба иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡон ԥшьҩык ахацәа рԥареи ҩыџьа аҭыԥҳацәеи. Дара қәрала ишмаҷыз, Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡахь ицаз Александр Амҷба иԥсы ҭаны дзыхнымҳәӡеит, аха ан лыхшара зегь ааӡаны аҵара лашара амҩа ианылҵеит. Гьаргь Амҷба Аԥсны абжьаратәи ашәышықәса аҭоурых аҭҵаара инапы алакын, ауниверситет аҟны аҵара аниҵоз инаркны. Коллега бзиа, ауниверситет аҟны уанӡа апедагогикатә институт аҟны деканс иҟаз, акафедра аиҳабыс аус зуаз, апрофессорра ҳара ҳколлектив аҟны изауз, аҭоурыхҭҵааҩ, аетнолог, апублицист, аиҭагаҩ, иара ирҿиамҭақәа ҳара ҳколлектив аҟны астудентцәа ирызнаҳгоит, аспирантцәа, аҵарауаа рхы иадырхәоит. Абыржәааигәа иҭыҵит аҩбатәи аҭыжьымҭа, Аԥсны аҭоурых иазку Ажәбеи Станислав Лакоба ишәҟәы рырҵага шәҟәы. Сентиабр инаркны ари ашәҟәы ала аҭоурых арҵара анапы адыркуеит ашколқәа зегьы рҟны, Гал араионгьы налаҵаны. Абжьаратәи ашәышықәсқәа рзтәи Аԥсны аҭоурых аилкааразы Гьаргь Амҷба иҵеит ажәытә қырҭуа бызшәа. Уи ала иҩыз ахыҵхырҭақәа ихы иаирхәон аԥсуаа ҳазнысыз амҩа иаша ашьақәыргыларазы. Иара авторс дрыман 100 инареиҳаны аусумҭақәа. Аҭоурыхҭҵааратә дыррақәа ркандидат Валери Бигәааи Гьаргь Амҷбеи 40 шықәса инарыцны аус еицырухьан. Леонид ҳқәыԥсычҳауа иахьа зиубилеи азгәаҳҭо ҳколлега ду Гьаргь Амҷба ладеи-ҩадеи ҳәа неилых ҟамҵакәа ҳажәлар дырдыруан, ибзиангьы дырдыруан, зажәа нҭнаӡаз, адырра ҵаулала змаз, мацкьа-шьацкьа зхы ныҟәызгоз, уаҩы ламыск, уи аамысҭашәак заԥсуара здыруаз, иагьныҟәызгоз хаҵак иаҳасабалоуп. Гьаргь Амҷба иаԥҵамҭақәа акыр еиҭаргахьан атәым бызшәақәа рыла. Аԥсуаа иабазгааи ҳәа инаукатә ԥҵамҭа ҭырқә бызшәала еиҭаган Сҭампыл иҭрыжьхьан. Иара ихаҭагьы атәым бызшәа аҟнытәи аԥсшәахь еиҭеигон алитературатә рҿиамҭақәа. Аԥсуа литераторцәа раԥҵамҭақәагьы атәым бызшәақәа рахь еиҭаган иҭижьуан. Гьаргь Амҷба инапы злакыз аҭоурых аамҭа аҭҵаара иацырҵоит иахьа иара истудентцәеи аспирантцәеи. Аҭоурыхҭҵааҩ апрофессор игәаларшәаразы ауниверситет аҟны аиԥылара еиҿызкааз зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәеит Гьаргь Амҷба иҭынхацәа. Даур Инаԥшьба, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Маи 11 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра ахьӡ аԥша амузеи аҿы имҩаԥысраны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа еидызкыло ауаажәларратә еиҿкаара 1992–1993 шықәсақәа рзы аибашьра иалахәыз аветеранцәа рассоциациа раԥхьатәи аконференциа. Аконференциа ахаҭа сааҭ 1 азы иалагоит, уи аԥхьа ашәҭқәа шьҭаҵахоит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Иазгәаҭатәуп 300-к рҿынӡа атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ишалахәыз. Урҭ рахьтә 40 аӡәык аибашьраан иҭахеит, 82-ҩык руалԥшьа анагӡараан. Иааигәахоит ашьапылампыл азы иазхаҵам аҳәынҭқаррақәа адунеизегьтәи рчемпионат алагара аамҭа. КОНИФА ҳтәылаҿы ишахәҭоу еиԥш амҩаԥгара азы арҭ амшқәа рзы аусурақәа еилашуеит ахәмаррақәа рымҩаԥгара ахьазгәаҭоу аобиектқәа рҿы. 30 миллион рҟынӡа ақәхаржьхоит Аҟәатәи ашьапылампылтә стадион акәша-мыкәша амҩеи уи аҵаҟа иҟоу акоммуникациақәеи рыԥсахра. Аусурақәа ахьынӡанеихьоу, уи ашьапылампыл азы адунеизегьтәи ачемпионат иахьырыгӡоу, иахьырмыгӡо атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Маи мза анҵәамҭа ииуни алагамҭа рзы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп ФИФА иалам ашьапылампылтә командақәа адунеи зегьтәи рчемпионат. Уи амҩаԥгаразы иалхын Аҟәеи Гагреи рыстадионқәа, аха аамҭа зынӡа имаҷны иаанхеит. Аҟәатәи ашьапылампыл асырҭа акәша-мыкәша, амҩақәеи акоммуникациақәеи реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа макьанагьы ихыркәшам. Ари абжьарак уи инамаданы астадион иавго амҩала атранспорт аныҟәара аамҭала иаанкылан, амашьынаныҟәцаҩцәа рзы уи даара иманшәаламызт, иахыкәшан акәын ишцоз. Аха зегь реиҳа ауадаҩрақәа зызцәырнагоз азеиԥш транспорт акәын. Иахьа инаркны ауп амаршруткақәеи автобусқәеи ари ахырхарҭала иныҟәо ианалагаз. Уажәы аспециалистцәа аӡымҩангагақәеи аӡыршьҭрақәеи рыԥсахра иаҿуп, иара убас идрыцқьоит аӡсарҭақәагьы. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, ирзыԥҵәо аамҭа аҽҭагӡара рылшароуп. Абазинская амҩа ҳәа захьӡу уа аӡы ҟаҳҵароуп, канализациа ҟаҳҵароуп, избан акәзар уаанӡа асфальт ҟаҳҵар ҟалаӡом. Убарҭ аусурақәа ҳаҿуп, егьырҭ амҩақәа нас ижәбахьазар акәхап, Вороновеи Басариеи раԥхьатәи слой асфальт ықәырҵахьеит, иахьа уаҵәы аҩбатәи слойгьы ықәҵаны иаалгоит. Иара астадион аҩныҵҟаҿы аус зуа, Аԥсны аргылара ҳәа акомпаниа ҳамоуп, урҭ роуп аус зуа, русумҭа спорткомитет ихылаԥшуеит, ҳарҭ ҳахылаԥшуа нас амҩақәа роуп. Уажәы аӡы ықәҳарҵахьеит, иаанхаз канализациа хәыҷӡак иаанхеит, амҩа Гәлиа аҟынтәи Арӡынба имҩа аҟынӡа. Убри ауп иаҳзаанхаз. Убри аканализациа ҳалгар, нас амҩақәа ҳрыцқьоит, асфальт ықәҳҵароуп. Аусурақәа хдыркәшараны иҟан маи 10-13 рзы. Уи знапы иану афирма ахаҭарнак Алиас Сангәлиа ишиҳәаз ала, иазԥхьагәаҭаз аусурақәа реиҳарак ҟаҵоуп. Урҭ зегь хыркәшахоит амчыбжь анҵәамҭазы, иҳәеит иара. Акапиталтә ремонт рзухоит Абаза Қәаӡиӡариа Арӡынба амҩадуқәа, Воронови Басариеи рҿы акатран ықәырҵахьеит. Наша фирма занимается прокладыванием водопровода. На данном участке мы прокладываем водопровод магистральный. Если вы видите, это начинается от улицы Дзидзария до улицы Ардзинба. Работы были поставлены нам до 13 мая. Мы укладываемся в сроки. Сроки мы планировали сдать раньше, но погодные условия нам, ну, не дали этого. Также параллельно ведутся работы по замене канализационных труб на отрезке дороги, это между улицей Гулия и Ардзинба по Абазинской, по этой же дороге, если, как видите. Аԥсны мҩа аусбарҭаҿы ишырҳәаз ала, акоммуникациақәа шаарыԥсахлак, дара нап адыркуеит акатран ақәҵара. Ас еиԥш иҟоу аусурақәа рымҩаԥгара ари аҭыԥ акәша-мыкәша инхо ауааԥсыра зегьы еигәырӷьоит ҳәа аҳәара уадаҩуп. Избанзар, есыҽны игылоу асаба рԥырхагоуп. Уи агәынамӡара рызцәырнагоит, аха ргәынамӡарақәа ртәы рхадыршҭуеит ашьапылампыл азы иазхаҵам аҳәынҭқаррақәа адунеи зегьтәи ачемпионат ҳтәылаҿы амҩаԥгара ҵакыс иамоу ианазхәыцлак. Сима Аргәын, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷтәы невралгиа актуалтә зҵаатәқәа захьӡу анаука-практикатә конференциа мҩаԥысраны иҟоуп Аҟәа. Уи рхы аладырхәраны иҟоуп ахәыҷ чымазарақәа рзы Урыстәыла амилаҭтә ассоциациа аекспертцәа. Аконференциа амҩаԥгара аԥшьыргеит агәыҳалалратә фонд Ашанеи Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни. Урҭ адгылара рырҭоит Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчарақәа рминистррақәа. Маи 12 рзы асасааирҭа Атриум Викториа аконференц-зал аҿы Урыстәылатәи аспециалистцәа еиуеиԥшым ахырхарҭала аус зуа аҭыԥантәи аҳақьымцәа, ахшара хымхәақәа змоу аҭаацәеи, иара убас ауниверситет астудентцәеи алекциақәа ирызрыԥхьоит. Маи 13 рзы Аҟәа ақалақьтә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы апедиатрцәеи ахәыҷтәы неврологцәеи амастер-класс рзымҩаԥыргоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжазы анырра анаҭоит аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы. Аҩбатәи азбжазы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, избанзар анырра анаҭоит аладантәи иааиуа аҳауақәыӷәӷәара лаҟәы. Уаҵәы аҳауа ԥхара ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟаларгьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Ԥсҳәа иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 11, ҽынла 18 градус. Тҟәарчал уахынла 7 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит. Очамчыра уахынла 11, ҽынла 18 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 18 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 12, ҽынла 19 градус. Пицунда уахынла 11, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аамҭала ақәа леиуеит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауԥхара уахынла 12, ҽынла 19 градус. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-55 сантиметр. Иааиуа амшқәа аманшәалара шәзаанагааит, шәнапы злашәкуа аусқәа зегьы қәҿиарала инашәыгӡааит. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.